Daddy, good afternoon. You guys are back. Yes, sir. And daddy, see, they gave us a report card. Eh? Let me see it. Mm-mm. Ibo, you tried, though. Face position. Wow. Nice. Nice results. Thank you, sir. Keep it up, eh? Yes, sir. Eh. Hey. Junior. Idiot. Mm? Come here. You a report card. oh my god junior what is this report card is this one okay i mean what kind of stupid result is this you took last again e? wey no you know is tweets and be watching cartoon everytime you be watching bodge boy sponge bob daddy sponge bob. and and see your grades mathematics f english f basic sense f everything f your e, daddy know final was di. The mummy wait mummy wait. wait. what is going on. you see the stupid thing you called your son. imagine he took class again. mumm i din take class too. mummy i din take class too. then what is this. Eh? what is this. your report card. why eh? is it report card. i sent you your briefcase. you took class not me. see my report card here. i took second to the last.